Le seksion lalwa, fode zot presi e pa les okenn flou dan lobligasion de la ESC, Electoral Supervisory Commission, d'anrezistre le parti politik. Or, ena bann flou, la seksion 6(1)(f), ki dir ki komision kapav demann tou kalite dokiman, li mem pa spesifie. E la seksion 6(3), ki li dir, "The commission may register a political party," not shall. Me li les enn dout, li les enn posibilite de dir, "Mo pa pou anrezistre li." Donk, lalwa a leta ki ete, li pou permet la ESC d'avoir un rôle judgmental, un rôle flou konsernan lanrezistreman de parti politik. Or, la baz mem de la demokrasi demann a se ki tou parti politik, par exanp, li kapav dir, "Ayo, mo pa pe kone ki pe arive ar finans Parti Travayis, ena enn kes lakour, mo pa pou anrezistre Parti Travayis." Se sere enn aberasion. Nou tou dakor. Donk, nou le ki lalwa presi lor so devwar d'anrezistre enn parti politik swit a kat, sink dokiman ki mo pe soumet. Parski li konserne zis ar kas. E la segonn soz, se lindepandans mem de la ESC. Nou'nn trouve, taler la, l'ICAC, ziz dir mo pa le l'ICAC. Me an leta ki ete la, mwa, mo dir ki PMSD pa le ESC. Kot ESC azordi finn perdi pou mwa so lindepandans e li pa akseptab ki nou les enn zafer osi inportan ki sa dan l'ESC aktiel. Pou bizin reget konpozision ESC e reget manier ki nom sa, pou ki nou kapav tir tou akizasion de parti pri, de konfli dintere, de politik politisienn de ESC. Enn ESC, mem dimoun ki lor Electoral Supervisory Commission, zot lor Electoral Boundaries Commission, e pou mwa, mo redir li, Electoral Boundaries Commission pe viol la Konstitision. Ena bann bonn soz, ena bann soz ki totalman inakseptab, me mo panse, mwa, ki avek enpe de bonn volonte, nou kapav tom, e ki bann parti politik kapav tom dakor avek le gouvernman. Se pou sela mo pa pe sigzer bann koz koze dan biro personn. Mo pe sigzer enn select committee. Mo ti kapav dir non, non, me les sakenn al gete ki pou fer. Mo pa pe dir sa. Se pa mo fason. E nou pe sigzer enn select committee kot tou bann parti politik o parlman, nou kapav zwenn ansam e pou finn, petet ki bann lezot parti osi, bann lezot parti de lopozision osi, ena bann sizesion valab pou fer, kot nou kapav tom dakor rapidman lor enn lalwa, parski enn lalwa, li absoliman neseser pou konbat lakoripsion a Lil Moris.